Ngarang numidang pung taraga minit 45 tabaduaida hauba mara kesam laikhaida leiba leithangbam Kumar gi yumda sakangdaba singna bom langsinduna pokahalamlei tawdo adu yaningdaba fongdoktuna ngasi hauba mara kesam laikai meira paibi amasung Young Friends Union Club anina sinduna leithangbam Kumar gi yumgi Kontongda wakan mifam satakrai yumlakda bom langsinduna pokahanba yaningde Michamda aki akhang piba yaningde haibana chingba placard kya sizinaduna satakiba mifam aduda haubam mara kaisam laikai meira paibi association ke president kaisam rani na hai hauzik thokliba iranga sina maram oiraga ahal angang khaidana pukningda akiba poktuna leinaringai choraga sida asumna yumlakda bom langsinduna pokahanba si yaningde karigumba pendaba natroga nungainadaba leirabasu wari sanaduna yanaba puraknaba honabiyo makha tana asigumba thaudoga si thogan biganu haina mahangna makha tana fongdoki Sing now sing high tide, Nakoina, Nungaitaba, Kotaba, Mayama, Lairagas, negotiation Toragaya, Sanabu, Yumlakta, Bomb, Nongmai, Kapsandana, Brazil, Kimati, one other later, Matamse, the Aki to Zumpokan Biganu, Haina, Nama, or Bakoina, Haizeri, Adoga, Nakoki, Sunungaitaba, Lam, Labado. Amaga magaya sanabado porakna ba du gombado da wari watai saraga loisana si bom tok ki thabak se tokpiu haujite mi kuting ma angang jo ahan jo loina ba mi pai thabai na dana tawdrabani ngaranga hinga khusu kadai dano yam hauna tai dai dana tomba hipayana gi de kuki yora azat la na taseng ne harada ado aduga di sida inak nang na sida ne na haire adugi damakta isa singgi mafamda masigumba se tawbiganu amu hana yumlakta sigumba thokdo wathok se thoan biganu na khoisu nungai roi khoisu nungai tiena asi haijana bagida makta khoina wakat mi famje famjari bani